Zaum no mej puv dlaaj tsis tau no. Mas hau tsis yog kua taag os. Tom qab tej tsuav, qab tej tsuav txwm sab taag xwb. Tom qab tej tsuav txhawv cas. Nej mam mam ua na, mam ua li. Hais npaj zuj mas. Tsis tau nrov li. Zoo na. Hais npaj zoo hais npaj ua. Txawm peb laj toom ke peb laj. Hais npaj zoo qhov nrov no. Mej su los qeb os.